Quatre maisons fleuries d'orchis jusque sous les tuiles émergent de blés de ruse et haut. C'est entre les collines, là où la chair de la terre se plie en bourrelets gras. Le sainfoin fleuri saigne dessous les oliviers. Les avettes dansent autour des bouleaux gluants de sève douce. Le surplus d'une fontaine chante en deux sources. Elle tombe du roc et le vent les éparpille. Elle pantèle sous l'herbe, puis s'unissent et coulent ensemble sur un lit de joncs. Le vent bourdonne dans les platanes. Ce sont les bastides blanches. Un débris de hameaux, à mi-chemin entre la plaine où ronfle la vie tumultueuse des batteuses à vapeur, et le grand désert lavandier, le pays du vent, à l'ombre froide des monts de Lure. La terre du vent, la terre aussi de la sauvagine, la couleuvre émerge de la touffe d'aspic. L'esquirole, à l'abri de sa queue en panache, court un gland dans la main. La belette darde son museau dans le vent. Une goutte de sang brille au bout de sa moustache. Le renard lit dans l'herbe l'itinéraire des perdrix. La lait gronde sous les genévriers. Les sangliots, la bouche pleine de lait, pointent l'oreille vers les grands arbres qui gesticulent. Puis, le vent dépasse les arbres, le silence apaise les feuillages. Du museau grognon, il cherche les tétines. La sauvagine et les gens des Bastides se rencontrent sur la source. Cette eau qui coule du rocher, si douce aux langues et aux poils. Dès la nuit, c'est dans la lande, la reptation, pattes pelues vers la chanteuse et la fraîche. Et de jour aussi, quand la soif est trop dure, le sanglier solitaire hume vers les fermes. Il connaît l'heure de la sieste. Il trotte un grand détour sous les frondaisons, puis de la corne la plus rapprochée, il s'élance. Le voilà, il se vautre sur l'eau. La boue est contre son ventre. La fraîcheur le traverse d'outre en outre, de son ventre à son échine. Il mord la source. Contre sa peau, ballotte la douce fraîcheur de l'eau. Lure, calme, bleu, domine le pays, bouchant l'ouest de son grand corps de montagne insensible. Des vautours gris la hantent, ils tournent tout le jour dans l'eau du ciel, pareils à des feuilles de sauge. Des fois, ils partent pour des voyages, d'autres fois, ils dorment, étalés sur la force plate du vent. Puis, Lure monte entre la terre et le soleil, et, c'est bien en avant de la nuit, son ombre qui fait la nuit aux Bastides. Les maisons encadrent une petite place de terre battue, aire commune et jeu de boules. Le lavoir est sous le grand chêne. On rince le linge dans un sarcophage de grès, taillé intérieurement à la ressemblance d'un homme mailloté. Le creux du cadavre est rempli d'une eau verte, moirée et qui frissonne et gratignée d'insectes aquatiques. Les bords de ce lourd tombeau sont ornés de femmes qui se flagellent avec des branches de laurier. C'est Aphrodis Arbeau qui a déterré cette vieille pierre en arrachant un olivier. À la ressemblance des hommes, les maisons.
une vigne vierge en broussailles, celle de Jaume, et imite dessus la porte la longue moustache de Gaulois qui pend sur la bouche du propriétaire. Et toutes comme cela, celle d'Arbaud, pomponnée et peinte à l'ocre deux fois l'an, celle de Gondran, celle de Maurras et celle de Gagou. Ah, celle de Gagou a la ressemblance de l'homme aussi. Les Bastides, autrefois, avaient été un bourg, dans le temps, quand les seigneurs d'Aix aimaient à respirer le rude air des collines. Toutes leurs belles maisons sont retournées à la terre en s'effondrant. Seules les paysannes sont restées droites. De l'autre côté du lavoir, cependant, deux hauts piliers herbus marquent encore l'entrée d'un chemin. Des piliers portant la boule du monde, avec le capuchon de mousse et des écritures en latin. Une porte de fer devait défendre là une folie. Des balcons à ventre de déesse, des terrasses avec le balancement d'une jupe et le bruit des hauts talons. En plein mi-temps de l'espace entre les piliers et à 4 mètres derrière, Gagou a dressé sa cabane dans les orties. Il est industrieux et point malhabile de ses doigts. Il l'a construite en tôle avec des bidons d'essence éventrés. Comme il a désherbé le pied des piliers, on peut lire maintenant un grand nom à particules gravé dans un cartouche lauré. La ville est loin, les chemins sont durs. Quand le vent vient du sud, on entend en bas siffler le train et sonner les cloches. Cela veut dire seulement que le temps est à la pluie. De la ville, quand la brume de chaleur se déchire, on aperçoit les bastides blanches comme des colombes posées sur l'épaule de la colline. Ce qui vient de la ville est mauvais. Le vent de la pluie est le facteur. Personne ne contredit. On préfère le vent qui vient du désert de Lure, qui coupe comme un rasoir, mais qui chasse les pies et indique à ceux qui savent le gîte caché des lièvres. Ce soir, Marguerite n'a pas eu le temps de faire de la cuisine. Gondran, pour son souper, mange un oignon cru. Il l'a coupé par le milieu. Il défait une à une les côtes concentriques, les trempe dans la salière et les croque. C'est un soir malade. Le vent s'est élevé du Rhône. Un orage doit boucher le défilé de Mondragon. Tout le jour, le fleuve du vent s'est rué dans les cuvettes de la Drôme. Monté jusqu'aux châtaigneraies, il a fait les 100 coups du diable dans les grandes branches. Il s'est enflé peu à peu jusqu'à déborder les montagnes. Et, sitôt le bord sauté, pomponné de pelotes de feuilles, il a dévalé sur nous. Maintenant, il siffle autour des bastides dans les flûtes de pierre que les torrents ont creusées. Les bois dansent. Des lambeaux d'orage passent, une courte foudre gronde et luit. L'air sent le soufre, le gravier et la glace. Une lumière d'eau teint la vitre où le lierre désemparé cogne de son lourd bras de feuilles. La porte du grenier saute sur ses gonds. On dirait que là-haut, on écrase une portée de chatons à coups de talons. La nuit vient, le vent prend de la gueule, le ciel sonne comme une voûte de tôle sous la grêle. Un long gémissement traverse la maison. Ce n'est pas la lucarne, elle est barrée. La fenêtre, elle grelotte mais ne geint pas. Lui, le verrou est neuf. Alors quoi ? Gondran mange. L'oignon craque sous ses dents.
Ça l'empêche de bien entendre ce gémissement qui l'intrigue. Il s'arrête de mâcher. La plante naît. Elle pousse son corps tranchant à travers la chair de la maison qui tressaille. Jeannet est étendue sous ses draps raides et droits. Son corps étroit bossue la couverture grise comme une levée de sillons. Vers la poitrine, son halètement d'oiseau palpite. On dirait une graine qui veut percer et plonger ses feuilles dans le soleil. C'est l'image que Gondran imagine en mangeant son oignon. Jeannet a rébarbative allure ce soir. Bleu de granit, arête dure du nez, narine translucide comme le rebord du silex. Un œil ouvert dans l'ombre luit d'une lueur de pierre. Un de ces éclats de roches qui sont cachés dans la graisse de la terre et contre lesquels le grand soc lisse qui tire droit par habitude se rompt soudain et verse. Si ça durait tout l'été, tout l'hiver, comme pour le père Burle. On dirait qu'il remue les doigts. Quel est ce jeu ? Jeannet a sorti péniblement ses mains. Il les a étalées sur le drap. Il les regarde d'un œil qui, peu à peu, se dilate de stupeur. La main droite, lentement, s'avance de la main gauche. C'est le mouvement d'une branche qui pousse, un mouvement végétal. Elle saisit la main gauche, la serre, l'étire. Il semble qu'elle essaie de la débarrasser d'un gant ou d'un lien. Puis, toujours lente, lourde, comme gonflée d'une force épouvantable, mais qui peine à lever un poids immense, elle s'avance vers le rebord du lit et fait le geste de jeter. Et ça recommence, toujours pareil, comme un geste de machine. Gondran s'approche. D'ici, plus près, il peut voir les grosses veines qui tremblent sur la main comme les cordes qui lient un chevreau. Père Jeannet, qu'est-ce que vous faites ? L'autre est raide comme un sein de bois. Il amène la bille de ses prunelles au coin de son œil. Les serpents, dit-il, les serpents. Quels serpents ? Les serpents, je te dis, ceux de mes doigts. J'ai des serpents dans les doigts. Je sens les écailles passer dans ma viande. Son petit rire craque comme une pomme de pin qu'on écrase. Je les guette. Quand leur tête est au ras de l'ongle, je la serre, je la tire. Toute la bête sort. Alors je la jette par terre. Pendant ce temps, l'autre monte dedans le doigt. Je la tire et je la jette aussi. C'est un long travail. Mais quand ma main sera vide, j'aurai plus de mal. Gondran, interloqué, regarde Jeannet puis la descente de lit. Rien, des fleurs rouges et bleues. Vous déparlez, dit-il. Je déparle, regarde. Le geste reprend, lent, minutieux. Il veut prouver. Le point clos s'avance du rebord du lit, s'ouvre. La prunelle de Jeannet luit victorieusement au coin de l'œil. Gontran n'a rien vu. Il est un peu plus rassuré. Vous déparlez, je vous dis. Vous avez la tête malade. Il n'y a pas de serpent dans votre main. Là, par terre, il n'y a rien. S'il y avait des serpents, je les verrais. Je les verrai, répète-t-il en traînant ses gros souliers sur les dalles nues. Le volet saute, le lierre cogne à la vitre. La plainte descend du grenier, plonge dans l'air épais de la chambre, fend l'odeur d'oignons, de cendres froides et de sueur et disparaît sous la porte tremblante.
je déparle. Qu'est-ce que tu es, toi, pour dire que je déparle ? Janet s'adresse à l'ombre, impersonnellement, sans se soucier de Contran, anxieux, qui le regarde et boit ses étranges paroles. Tu t'imagines de tout voir, toi, avec tes pauvres yeux ? Tu vois le vent, toi qui es fort ? Tu es seulement pas capable de regarder un arbre et de voir autre chose qu'un arbre. Tu crois, toi, que les arbres, c'est tout droit planté dans la terre avec des feuilles et que ça reste là, comme ça? Ah, pauvre de moi, si c'était ça, ça serait facile. Tu vois rien, là, sous la chaise? Rien que de l'air? Tu crois que c'est vide, l'air? Alors comme ça, tu crois que l'air, c'est tout vide? Alors là, il y a une maison, là, un arbre, là, une colline, et autour, tu t'imagines que c'est tout vide? Tu crois que la maison, c'est la maison et pas plus? La colline, une colline et pas plus? Je te croyais pas si couillon. Là, sous la chaise, tout à l'heure, j'en ai jeté trois. Un petit ouvert, un serpent d'herbe. Sur le dos, on dirait qu'il a trois tiges d'avoine tressées. Je ne sais pas pourquoi, quand il est sorti de mon doigt, il m'a dit « Hé, Auguste !»« Je m'appelle pas Auguste, je m'appelle Janet. » Il y en a un autre, gros et court, un viédase, et un qui siffle de la musique, qu'on dirait un orgue à bouche. Ça, c'est une femelle. La peau de son ventre est gonflée, elle va faire les petits. Elle a fait mal, celle-là, pour passer dans le doigt. Regarde, regarde vite celui qui monte contre la marmite et qui boit le lait. De grandes boules de lait descendent dans son gosier. Tu le vois pas? Alors, tu crois que l'air, c'est vide? Si tu les avais dans les doigts comme moi, tu le saurais. Si tu avais rencontré ce qu'il y a dans l'air, face à face, tout d'un coup, au coin du chemin, un soir, tu les verrais comme moi. La colline, tu t'en apercevras un jour de la colline. Pour l'heure, elle est couchée comme un bœuf dans les herbes, et seul le dos paraît. Les fourmis montent dans les poils et courent par-ci, par-là. Pour l'heure, elle est couchée. Si jamais elle se lève, alors tu me diras si je déparle. Vé, vé, celui-là. Oh, le beau aux yeux de pomme. Oh, celui-là. Il a des yeux comme un homme. Comme il tire sur la viande. Aïe. Et là donc, le v'là sur le plancher. Il se tortille pire qu'un ver coupé, le v'là qu'il fait le mort, gros malin. Gontran vire ses yeux à droite et à gauche, les dalles sont nues. On dirait que la descente de lit bouge. Sous la table, il y en a un. Il y a sous la table un serpent épais comme le pouce et qui dort plié en S. C'est la longe du fouet. C'est un serpent, c'est la longe du fouet. Dehors, le poids du vent écrase le chêne, des branches mortes tombent dans l'abreuvoir, la cheminée beugle, les cendres se soulèvent comme la poussière sur le pied des moutons. En dessous, Gontran est à la porte. Il l'ouvre de toutes ses forces tant que la poignée du verrou s'enfonce dans le mur et il gueule vers l'écurie des chèvres où Marguerite départage les ramées d'Olivier. « Grite, grite, c'est pas encore fini, en bas non, de pas de Dieu !» De jour et de nuit, le vent a soufflé. Il était chargé de nuages. Maintenant, il pleut. L'orage qui bouchait les défilés du fleuve s'est levé. Comme un taureau fouetté d'herbe, il s'est arraché à la boue des plaines. Son dos musculeux s'est gonflé,
Puis il a sauté les collines et il s'est mis en marche dans le ciel. Il pleut, une petite pluie rageuse, irritée puis apaisée sans motif, lardée des flèches du soleil, battue par la rude main du vent, mais têtue. Et ses pieds chauds ont écrasé l'avoine. Le peuple des hirondelles et des merles bruit dans les arbres. Le ciel est comme un marais où l'eau claire luit par places entre les flaques de vase. Après 10 heures de vent de nuit, c'est un jour tout neuf qui se lève ce matin. Les premiers rayons du soleil entrent dans un air vide. À peine envolés, ils sont déjà sur les lointaines collines, entre les genévriers et sur le thym. On dirait que ces terres se sont avancées depuis hier. On les toucherait avec la main, pense Gontran. Le ciel est bleu d'un bord à l'autre. Le profil des herbes est net et tous les verts sont perceptibles dans la tache verte des champs. Sur une touffe de bourrache, le vent a porté une feuille d'olivier. La saladelle est plus claire que la chicorée. Et dans ce coin où l'on a épousseté les sacs de phosphate, des herbes charnues, presque noires, fusent comme les poils plus vivaces d'un grain de beauté. Au sommet des pins, on compterait les aiguilles. Il y a quelque chose d'étrange aussi, le silence. Hier encore, le ciel était la reine du bruit. Des chars, des cavales aux sabots de fer y passaient dans un grondement de galop et des hennissements de colère. Aujourd'hui, le silence. Le vent a dépassé la borne et court de l'autre côté de la terre. Pas d'oiseaux, silence. L'eau elle-même ne chante pas. En écoutant bien, on entend quand même son pas furtif. Elle glisse doucement, du pré à la venelle sur la pointe de ses petits pieds blancs. Gontran regarde l'aube neuve et prépare le carnier. Il va fouir son olivet là-bas, à la fond de Garin, au fond des terres. C'est loin. C'est tout là-bas, derrière les trois collines couchées en travers du val et qui ne se dérangent pas et qu'il faut contourner en leur passant sur le ventre. Il porte son dîner, une tome toute fraîche dans sa gangue d'aromates, 6 gousses d'ail, une topette d'huile bouchée par un morceau de papier, du sel et du poivre dans une vieille boîte de pilules, un taille de jambon, un gros pain, du vin, une cuisse de lapin rôti roulée dans une feuille de vigne et un petit pot de confiture. Tout cela pêle-mêle dans la besace de cuir. Dans la cuisine, Marguerite fouaille le fourneau à grands coups de tisonnier pour hâter le café. Le silence est lourd comme un plomb. Gontran est le seul bruit du matin. Il va et vient avec ses gros souliers à clous. D'habitude, les plus matineux sont les pigeons de jaume. L'aube aux doigts molles jongle avec eux. Aujourd'hui, le pigeonnier semble mort. Gontran va voir la pendule. 4 heures pourtant. Elle va bien ? Je l'ai mise à l'heure du soleil avant-hier. Malgré tout, ce silence sent bon. Le parfum des chèvrefeuilles et des genêts y coule en grandes ondes. Et puis, à quoi bon s'inquiéter des gestes de la terre ? Elle fait ce qu'elle veut. Elle est assez grande pour savoir ce qu'elle a à faire. Elle vit son petit train. Sieste. L'air plein de mouches grince comme un fruit vert qu'on coupe. Gontran, collé à la terre, dort de tout son poids.
Il se réveille d'un bloc. Du même élan tranquille, il plonge dans le sommeil, puis il émerge. D'un coup de rein, il est debout. En cherchant sa bêche, il rencontre le visage de la terre. Pourquoi, aujourd'hui, cette inquiétude qui est en lui? Voilà le vent qui court. Les arbres se concertent à voix basse. Le chien n'est plus là. Il a dû partir sur la quête de quelque sauvagine. Sans savoir pourquoi, Gontran est mal à l'aise. Il n'est pas malade, il est inquiet, et cette inquiétude est dans sa gorge comme une pierre. Il tourne le dos à un grand buisson de sureaux, de chèvrefeuilles, de clématites, de figuiers emmêlés qui grondent et gesticulent plus fort que le reste du bois. Pour la première fois, il pense, tout en bêchant, que sous ses écorces monte un sang pareil à son sang à lui, qu'une énergie farouche tord ses branches et lance ses jets d'herbe dans le ciel. Il pense aussi à Jeannet. Pourquoi ? Il pense à Jeannet et il cligne de l'œil vers le petit tas de terre brune qui palpite sur le lézard écrasé. Du sang, des nerfs, de la souffrance. Il a fait souffrir de la chair rouge, de la chair pareille à la sienne. Ainsi, autour de lui, sur cette terre, tous ses gestes font souffrir. Il est donc installé dans la souffrance des plantes et des bêtes. Il ne peut donc pas couper un arbre sans tuer. Il tue quand il coupe un arbre. Il tue quand il fauche. Alors comme ça, il tue tout le temps. Il vit comme une grosse barrique qui coule en écrasant tout autour de lui. C'est donc tout vivant. Jeannet l'a compris avant lui. Tout, bêtes, plantes et qui sait peut-être les pierres aussi. Alors il ne peut plus lever le doigt sans faire couler des ruisseaux de douleur. Il se redresse, appuyé sur le manche de l'outil, il regarde la grande terre couverte de cicatrices et de blessures. L'aqueduc, dont le canal vide charrie du vent, sonne comme une flûte lugubre. Cette terre qui s'étend large de chaque côté, grasse, lourde, avec sa charge d'arbres et d'eau, ses fleuves, ses ruisseaux, ses forêts, ses monts et ses collines, et ses villes rondes qui tournent au milieu des éclairs, ces hordes d'hommes cramponnés à ses poils, si c'était une créature vivante, un corps. Avec de la force et des méchancetés, une grande masse qui pourrait rouler sur moi comme je suis tombée sur le lézard. Ce val se plie entre les collines où je suis en train de gratter. S'il allait bouger, sous le coupant de ma bêche. Un corps avec de la vie. La vie, c'est du mouvement, c'est des soupirs. La voix de l'aqueduc est le chant des arbres. De la vie, mais sûre, car elle bouge cette terre. Il y a 10 ans, elle s'est secouée, en bas, vers Aix. Des villages se sont écroulés, Lambesque, d'autres, et les cloches de Manosque ont sonné toutes seules en haut de leur clocher. L'idée monte en lui comme un orage. Elle écrase toute sa raison, elle fait mal, elle hallucine. L'ondulation des collines déroule lentement sur l'horizon ses anneaux de serpents. La glèbe halète d'une aspiration légère. Une vie immense, très lente, mais terrible par sa force révélée, émeut le corps formidable de la terre, circule de mamelons en vallée, ploie la plaine, courbe les fleuves, hausse la lourde chair herbeuse.
Tout à l'heure, pour se venger, elle va me soulever en plein ciel jusqu'où les alouettes perdent le souffle. » Il a dit le mot qu'il fallait pour Maurras et pour lui-même. C'est l'eau évoquée qui les pousse en avant. La nuit plus fraîche est comme une promesse sur leurs joues. Devant eux se dresse le grand corps de Lure, la mer des eaux, la montagne qui garde l'eau dans les ténèbres de sa chair poreuse. Au fond de l'air tremble la fuite d'une source. Dans les herbes, une grande roche plate miroite comme un œil d'eau. La lumière de la lune coule des hauteurs du ciel, jaillit en poussière blanche, et l'ombre de Gagou nage sous elle comme un poisson. C'est une place. Les façades des maisons sont encore droites. Un balcon de guingois arbore un tronçon de hampe et une pancarte où on peut lire « Cercle républicain ». L'herbe pousse entre les pavés, un mûrier ébouriffé roucoule dans la main pâle de la lune. Au centre de la place, une vieille fontaine étale son ventre. À part la montagne de Lure et les arbres, c'est sûrement la plus ancienne chose de tout l'entour. Sa margelle est usée par le frottement des bridons. Du bassin rond émerge un pilier portant les canons de bronze. Quatre joufflus aux joues de marbre, la bouche arrondie autour des tuyaux, soufflent. Et l'eau ne coule pas. Pourtant, le bassin est plein d'eau claire. Sa richesse ruisselle sur les pavés. Sa force a effondré le dallage. Des prêles énormes ont jailli d'elle. Ah, ce grand pilier qui émerge, vit, comme quelqu'un qui tremblerait sous un manteau. La source sue, tout au long de lui, dans la mousse. Il n'y a de sec que les quatre masques de marbre qui regardent les maisons mortes. Gagou est là, ruée sur l'eau. Il la brasse du moulin de ses bras et elle gicle autour de lui. Elle est sur lui, tout à la fois, dans ses cheveux, contre les poils de sa poitrine, sur son dos maigre, et on l'entend qui froufroute le long des pantalons de toile. Maintenant, il boit. De ses bras étendus, il embrasse la coupe du bassin débordant. Il a collé sa bouche sur une faille de la margelle. Entre les gueulées, il geint de plaisir comme un petit enfant qui tète. Les bêtes, les plantes, la pierre. C'est fort un arbre. Ça a mis des 100 ans à repousser le poids du ciel avec une branche toute tordue. C'est fort une bête, surtout les petites. Ça dort tout seul dans un creux d'arbre, tout seul dans le monde. Tout seul dans le creux d'herbe, et le monde est tout rond autour. C'est fort de cœur, ça ne crie pas quand tu les tues. Ça te fixe dans les yeux, ça te traverse par les yeux avec l'aiguille des yeux. T'as pas assez regardé les bêtes qui mouraient. C'est fort une pierre, une de ces grandes pierres qui partagent le vent, droite depuis qui sait, 1000 ans? Une de ces pierres qui sont dans le monde depuis toujours, devant que toi, Jaume, la pomme et l'olivette, et moi, le bois et les bêtes, et les pères de tout ça, de toi, de moi, et de la pomme, devant que le père de tout ça, Jaume, soit seulement dans les brailles de son père. Une de ces pierres qui ont vu le premier jour et qui sont depuis qui sait combien toujours les mêmes, sans changer. C'est ça qu'il faut savoir pour connaître le remède. Jaume écoute, il sent le monde branlant sous ses pieds comme une planche de barque. Sa tête est pleine des images de la terre. Il voit des arbres, des plantes, des bêtes, de la sauterelle au sanglier,
et c'est pour lui le monde bien solide où il marche le long des sillons immobiles. Et maintenant, certes, il n'aurait pas cru Jeannet si fort, et c'est d'abord cette puissance entrevue qui l'effraie. Cette fois, c'est quelqu'un qui sait, qui parle. Celui-là sait, vraiment, et tout s'éclaire de ce qui était obscur. Les choses s'expliquent qu'on ne comprenait pas. Mais ce qui entre ainsi dans la lumière est terrible. C'était si simple à l'ancienne façon. L'homme est tout autour, mais sous lui, les bêtes, les plantes. Ça marchait bien comme ça. On tue un lièvre, on cueille un fruit, une pêche, c'est du jus sucré dans la bouche. Un lièvre, c'est un grand plat débordant de viande noire. Après, on s'essuie la bouche et on fume une pipe sur le seuil. C'était simple, mais ça laissait beaucoup de choses dans la nuit. Maintenant, il va falloir vivre avec ce qui est désormais éclairé, et c'est cruel. C'est cruel parce que ce n'est plus seulement l'homme, et tout le reste en dessous, mais une grande force méchante, et bien en dessous, l'homme, mêlé aux bêtes et aux arbres. Vivante et terrible, il sent sous ses pieds bouger la colline. Je vais te dire le secret. Jaume aimerait mieux que Jeannet se taise maintenant. Je vais te dire le secret. C'est tout sucré, comme un mort. Il y a trop de sang autour de nous. Ça a pris au tonnerre de Dieu, là-bas, entre deux villages qui brûlaient des fans de pommes de terre. La bête souple du feu a bondi d'entre le bruyère comme sonnaient les coups de 3 heures du matin. Elle était à ce moment-là dans l'épinède à faire le diable à quatre. Sur l'instant, on a cru pouvoir la maîtriser sans trop de dégâts. Mais elle a rué si dru, tout le jour et une partie de la nuit suivante, qu'elle a rompu les bras et fatigué les cervelles de tous les gars. Comme l'aube pointait, ils l'ont vue, plus robuste et plus joyeuse que jamais, qui tordait parmi les collines, son large corps pareil à un torrent. C'était trop tard. Depuis, elle a poussé sa tête rouge à travers les bois et les landes. Son ventre de flamme suit, sa queue derrière elle bat les braises et les cendres. Elle rampe, elle saute, elle avance. Un coup de griffe à droite, un à gauche. Ici, elle éventre une chênaie. Là, elle dévore d'un seul claquement de gueule 20 chênes blancs et 3 pompons de pain. Le dard de sa langue tâte le vent pour prendre la direction. On dirait qu'elle sait où elle va. Et c'est son mufle dégouttant de sang que Maurras a aperçu dans la combe. Au matin, j'allais voir Jeannet. Il est le plus vieux, il pourrait savoir des choses utiles. Il en savait. Il s'en est vanté, mais il n'a pas voulu me les dire. Quand je n'ai pas pu guérir la petite Marie, j'ai encore pris sur moi de venir parler à Jeannet. C'était pas de bon gré, je vous l'assure, il m'avait déjà salement remballé. Cette fois-là, il s'est découvert. Ce qu'il m'a dit, vous ne pouvez pas vous en faire une idée. Et j'ai vu sa méchanceté toute droite devant moi, comme un homme. Il m'a dit que nous crèverions tous et que ça lui ferait plaisir, et qu'il faisait tout ce qu'il fallait pour ça. J'ai essayé de lui faire entendre raison, je me suis enragée, rien à faire. Et c'est là qu'il s'est mis à parler, comme s'il avait été la fontaine du mystère. Ça, c'est tout construit, un monde né de ses paroles. Avec ses mots, il soulevait des pays, des collines, des fleuves, des arbres et des bêtes. Ces mots, en marchant, soulevaient toute la poussière du monde. Ça dansait comme une roue qui tourne. J'en étais tout ébloui.
Tout par un coup, j'ai vu, net, l'ensemble des terres et des ciels, de la terre où nous sommes, mais transformée, tout vernis, tout huilé, tout glissant de méchanceté et de mal. Là où avant je voyais un arbre, une colline, enfin des choses qu'on voit d'habitude, il y avait toujours un arbre, une colline, mais je voyais, au travers, leur âme terrible. De la force dans les branches vertes, de la force dans les plis roux de la terre et de la haine qui montait dans les ruisseaux verts de la sève, et de la haine qui palpitait dans la blessure des sillons. Et puis j'ai vu quelqu'un qui avait une épine à la main et qui déchirait les plaies pour faire monter la colère. Maintenant, c'est la nuit. La lumière vient de s'éteindre à la dernière fenêtre. Une grande étoile veille au-dessus de l'ure, de la peau qui tourne au vent de nuit et bourdonne comme un tambour, des larmes de sang noir pleurent dans l'herbe.